berikut nyoe, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada mandum bangsa Aceh di ateueh rhueng donya. Uroe nyoe nakeuh uroe Rabu tanggai 23 buleuen 11 thôn 2022. Jadi, Teungku Syeki keuneuk peusampoe kepada Gurèe Rahman, kepada Hana Diro, kepada Habib Yusra, dan kepada Teungku Arif Fadilah di Amerika. Di Jerman, Teungku Arif Fadilah di Jerman selaku keutuha ASNLF. Pakiban meunurot droeneuh Teungku Syeki kepada ureueng-ureueng geutanyoe nyang na di luwa selaku pemimpin untuk geubri seruan kepada rakyat Aceh untuk meusaboh atawa dari hon-hon nyan geumeusaboh? Dalam rangka apa? Dalam rangka untuk mendukung kekuatan rakyat di Aceh bak 4 Desember nyoe. Lôn pikir, nyan ka sering that lôn seru-serukan lôn. Ya, tergantung kesadaran ureueng nyan. Dan menurut ureueng nyan kiban, peue na penting kepentingan rakyat. Ya. Ya kan? Hai, meunyoe dalam teori, praktek saboh-saboh perjuangan, tentu kekuatan rakyat nyoe sangat menentukan, ya, untuk meneruskan perjuangan atau melanjutkan perjuangan. Jadi, lôn pikir, meunyoe ureueng nyan berbicara untuk melanjutkan perjuangan Sinambong Wali, yang sangat penting dilèe mempersatukan kekuatan rakyat. Ya, meusti jih gobnyan harôh geusurukan. Tapi peue keu na geusurukan, hana geusurukan, lôn hana lôn teupeue. Tapi gohlom takalon na. Ya. Peue keu kekuatan Yusra Habib, peue keu Gurèe Rahman, peue keu Musa Nakiro. Mungkin meunyoe ASRS, nyan ka takalon kan? Sering na hadir dalam setiap kegiatan-kegiatan, nyan hadir, baik di luar maupun di dalam. Dan le yang menyatakan droe ureueng ASRF geubri dukungan maksimal terhadap gerakan rakyat. Kemudian, yang lain mungkin geubri cit dukungan, tapi seruan mungkin gohlom. Nyan lôn hana lôn teupeue, mungkin droe jeuet neutanyong bak ureueng-ureueng nyan lah. Semoga tampil bahwa saboh-saboh perjuangan nyoe sangat penting gerakan rakyat dan sangat menentukan saboh perjuangan sukses hana sukses, karena na rakyat nyang bri dukungan. Bila rakyat bri dukungan, teuntèe perjuangan akan lancar, akan mudah, saudara. Lagèe contoh masa na gerakan GAM. Nyan karena na rakyat keuh. Kemudian gerakan nyan bertahan meuploh thon. Dilindungi, dipageue, dipeusom, dijok makanan, dibantu. Jadi tanpa rakyat, awaknyan hana akan bertahan, meusibuleuen hana bertahan lam glé. Bèk tapeugah meuthon. Nah, jadi nyoe sangat penting. Maka di CRA nyoe punya gagasan dan misi untuk melanjutkan perjuangan nyoe, boleh dilèe tapeusaboh bangsa. DCRA rumoh bangsa Aceh, kon rumoh organisasi, kon rumoh partai, kon rumoh kepentingan pribadi, kon rumoh kepentingan kelompok, kon rumoh kepentingan politik, tapi rumoh kepentingan bangsa Aceh secara menyeluruh. Jadi, lôn pikir menyangkut ureueng luwa nanggroe nyang lôn sebut-sebut bunoe peue keu na geusurukan untuk bergerak dalam 4 Desember nyan, lôn hana lôn teupeue. Tameudoa beusampaikan, beuna video-video takalon kan. Tapi, ya, lôn hana lôn teupeue, lôn hanjeuet lôn komen ateueh kebijakan-kebijakan ureueng nyan. Nyan taseurahkan bak ureueng-ureueng nyan nyang ka jeuet keu peumimpin-peumimpin rayeuk di luwa nanggroe. Walaupun seumeusti jih nyoe harus geulakukan segera himbauan keu saboh bangsa. Ha, jadi oleh ureueng-ureueng droe nyang na lam hon-hon nyan, ya, semoga pengikut-pengikut harus geusampaikan bak pemimpin gobnyan lah. Jadi bèk teuseungab. Jadi sampaikan bak pemimpin-pemimpin droeneuh, Semoga gerakan rakyat berjaya. Demikian, ya. Oke, terima kasih Teungku Zaki. Harapan droeneuh kepada Habib Yusra, Teungku Musanna Tiro, kepada Habib, Teungku Utub, Gurée Rahman, dan juga Teungku Arif Adillah, pakiban harapan droeneuh kepada pemimpin-pemimpin rayeuk nyang ka ithée lé rakyat ateueh harapan bansa Aceh uroe nyoe nibak tapeurayeuk uroe 4 Desember nyan sibagoe uroe keuramat atawa sibagoe uroe raya bansa Aceh, uroe neudeklarasi negara Aceh lé almarhum Yang Mulia Paduka Wali Nanggroe Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Ya, terutama ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe ilée beumeusigoe seruan nyang saban untuk peuék seumangat bansa Aceh. Dan nyan beuna seruan nyang saban, beubeurani lom bansa Aceh, bék takot-takot bansa Aceh lah, beubeurani keumbali. Nyang keu lhée harapan lôn, ya, segera beuna aksi-aksi lah, baik luwa dan dalam beuna aksi. Meunyoe taseungab, nyan berarti oleh ureuëng luwa nanggroe pun hana jeuet geupeugét diplomasi-diplomasi sapeue. Maka, peureulée lhée boh langkah. Nyang peurtama, ureuëng di luwa nanggroe geupeulaku diplomatik, geupeugét hubungan diplomatik, apa kheun, bilateral kheun, sambung keupada nanggroe-nanggroe nyang peunah na hubungan deungon Aceh. Nyan sambung ilée, peukuat ilée. Tapi dinoe peue keu kana? Bah, Allahu a'lam. Hana lôn teupeue. Nyang keudua, na peureulée cit langkah peusaboh bansa. Peusaboh bansa, semoga bansa nyoe keumbali bak peujuangan. Dan tinggalkan partai politik, MoU Helsinki tinggalkan. Nyan beuna seruan dari ureuëng nyan. Bék ureuëng nyan hana moh ngon ureuëng dalam damé nyan, umpama. Nyan hanjeuet kan. Nyang keu lhée, berarti harus taseurah mandum nyoe bak ulama, bak ijma dan ijtihad para ulama. Jadi nyoe peureulée that. Jadi lhée boh langkah nyoe dalam kondisi MoU Helsinki nyang gagal, nyoe peureulée geutanyoe tameusaboh luwa dan dalam. Meunyoe hana meusaboh luwa dan dalam, berarti akan meunang pengkhianat dan akan disambung sistem pengkhianat sampai kiamat Aceh. Jadi meunyoe geutanyoe meusaboh, nyan pengkhianat payah plueng, payah cok silop plueng, hana payah dalih. Demikian lagée. Oke, terima kasih Teungku Zaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada mandum pemirsa di bansigom donya, kepada mandum bangsa Aceh. Semoga geutanyoe sabe dalam keadaan sehat walafiat. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.